Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya People's Youth Front jong Gajella Meghalaya haka arpo khandai terek ukala lengkot hajar arpo ar. Kalapan bam sma ye ubak kit bok lang nongrem kom u presiden Bapura Kaseng hapo Gajella. Ya kabalapan long ha opestre kam ka National People's Party Shillong. Haba ai jingkren nakaliang u presiden Bathemai ulaong ba unyalam ya Kaseng bat ban penyar habaro kiliang. Bat ban pentolon di ki kam hapo Gajella bat ban penklan ya Kaseng habaro ki district. Ka jingtmu bahakman kalong ban penrong bat ban penbun shushu ki dekon ki samla bat ki nongkershan kamtam ha ke election ka bansawan haus nem hajar arpolai. Tentasi ka kena tarik nidap terjun sukuman ya bagi layo yang dua ya presiden state Meghalaya di Bapura juga kebok kelam mengrem di kartu Indonesia ini alasnya Indonesia yang asubat interim presiden mana di aku cukup project bangadi national youth working presiden kita ini lah ya lagi niksi beladak ini lah ya dan ada meeting di CC yang ka youth buat meeting kalau ada proposal ibu begini ibu ya iba kita lang kami presiden termat state juga dua. Tinang kong ngasoban ay ngu ibrahim mo mangarba la priyat yaki ay kacing juga pat hadu kaniga khidmat ka pamata pat hadu juga por ngasoban ay kublay yaki ya paro kisamla jongka National People's Youth Front jongka state ka balik siling ba jongki kalami ka cing project lan pat propose ka kerten juga pangan shim kum unong ilam jongka state da kum presiden na ay kublay bu i Sir James P.K. sama ibalang ko National General Secretary uju upor ko in charge di ka State NPWF ko juni ibalatan menta akan makakam este baka dikasni ka ba lomta pada lembaga cing yalam hi ka juni uju upor masuk ay kulay shika di ya i National President Batuan Burani bisa kontrak ke sama ibala approve ya ka kerteng junga pangan long kutu state presiden Bapura jawab nida NPWF kacungi hari juga por bat kebakam konsan ai kulai yu national working president bat ya national presiden jungi kibala ai ka apun kan nakamta kacunga bangan mo kubu presiden Bapura ku bangsa dalam ya ka state NPWF jungi nang ni syatman kata kadai ka bangta ba hakmat ay ka kalian cuma sebang ay kublay nanta jumila hari por te ka kam ka pakongsan yang aku state presiden ha ni ka por kalong ba kumno pangan pentelun ya ka NPWF hi hapo jong ka Jala Meghalaya hi para ko kata kadai ka kam ka ba ngan sedap da ka ba ngan Lake Shaki district paro jong ka state lada gitu kibala don lupa ngan hampir scam susu lalu ngan konstitu ngan reconstitu ya ki bom padon ngan late ban konstitu kata kadika ka top priority jo nga kumno bangan penklanya ka ya hapo jong kacalahi para boy kapaan kaba ngin sedang nang isikmat kalau kumno bangin nang enroll ya ki samla hakani ka party da kaba hakadur jong ka enrollment drive ya paro ki samla ki bal adon lupa ka NPWF bat ya keba kiban senang rum haka NPWF ka jungi na kamtaman pangkan susu ya ka party ka jungi haka state hi para owe kata kare keba kamakmat nak dem kimat kiba nakwa ba tong haka nakwa tiki pun kimat kibangin train namta kisamlah po jong kacalat hen raya menta naslo ba ong ba karandai ka sngi ka banangkong nga bangan simti ya nakam te kiwi pat ki issue kiwi pat ki jing don kam ki ba kum ka NPWF ngiyoi ngingait pangin selang ay ya ki cingtep hapi na kapor sa kapor tena kalang juga mas no makita kita kibang di ba khamat ya ka ba ngipray nang ni syakman ka NPWF kum ka wi na kitanap jong ka party nangait ba baro nangi ngilong ki ba along aware ya kani man ka political party ngidon likely ki wing ki ba konstan nagmatapan pagkanya ganun ko party kawai ketika parent body kapaan idam ki women's wing kapalay idam ya ka
seng yung kisamla. Te kung unong yalam yung kisamla, ngangit bangin yaya angkat hibat ki nong yalam jong ki paren bodi. Kabamot bangin yaya angkat hibat ki isu ki ba nakaliang jong lada kumentangi don haka parti ki yalam ya kasorka. Binaya angkat pangkersyang tengah ikino ki isu ki ba kasorka ke jungi ka syem. Te kumban ong mentah ngangit ba nakaliang jungi nyoi ki babon ki isu ki ba nakaliang kasorka ke jungi kalasiem. Te ni kung ka NPWF ni dalam kementar bakrau ban ai mansem ban kersyang tengah ia ka sorkar hak babon kini ki isu iba ngamdodon kam ban ong ngangit ba barok ngiatip ia kata ki isu ayu ke ba ka sorkar ke jungi mentah kale te ni kung ka NPWF ru ia ki bakum kita ngin ya ai ke ketika man ketika diang ban ai mansem ia ki nang hilang jungi ba kin train ban pendap ia ki jungi ki ba ki kita entah jo ke NPWF hak election ada pulai ku mga ong bangingi don kam ban enroll di brio piso tu haba ong enroll ya ki samla kalong bang habang ikhat ki samla sekali ke parti kalong hakadur kum kata ban ka habangi ong bagi samla ngin enroll kita kila den pa ki ban nang perbun susu ya ki nang thabot ki ban vote ya kene ke parti ke jungi halal ki babon ki isu tolong syukran jad ba pi ong yang namta ki ki mat ba kong sa Pili mentah baka parti ke dunia ke syem ya ke mentah ke habah khamat kum hakabah persyang ban penbaik ya ke kerum keram ki pending isu ke barem kum yopur usak kani ke parti dunia ke syem ya ke mentah bah khamat ya ke ban persyang ke bangaru ngadon haga politik kum wei na kinong tri baret nga kami ka no ko sarkar masim kya kum masim kya ka sarkar NPP but nganget ba ka NPWF hapo kanyang yalam dengar ngin kersyang tengah ya ke sarkar makan pendap ya kini gijing temu kumbang UI lengba ki statement ki ba chief minister UI na kapor support dan pendap ya kanikan isu tuai kapala kabaar isu ke bang UI ke ba barok ki samla jong ka jadre khamtam ke bang yakran kapor support ka dei ka isu jong ka themetor ke ba barok ki ya angrut ki ya lenga ki ya kwa ba minyo no ya kaban pendap ya ke ban kalian jong sorka jong ikala ton kacing temu kai kebangadon matong kolong hoat ke sorka jungi kelak persyak ti hadu lanu kan la ya kata ngaru ngamla batong mentat hendai ka rul jok NPWF hendai kalong bangin kersan ni ke sorka bat ikwa bala dalong ka bala kat banang keloi kata kanang sultanat kanang bah namta kajing kemi nanti ke jungi kom ka NPWF kabalai hangge ngi kumba affiliated ba sorka ke jungi kala syem ya ka resolution hapo assembly na kamta ban penyo ya ke ILP ya kena kejela ka jungi ya kataru ka dega we ke isu ka bana kalian ke NPWF hapo ka jingi alam jonga ngin kersan teli telan ni ka sorkar bah desikan yo pendap kham kloy ya kan dulu latalong kotala kita kideki mat iba kham kong sam na penanggi isu ibabot